Ангуушанай алдуу. Нэгэ тулюурхан ангуушан агнажа ябатараа, нэгэ үнэгэ мүшхэжэ, хүндыдэ оруулаад харахадань, орохо нүхэнһөө соо ондоо үшөө нэгэ гараха нүхэ байжа байгаа. Гараха нүхэнэй амсар томо томо тойробшоороо хабхалжаршаба. Хажуудань баһа нохойнгоо хүзүүбшэдэ морёо жолоогоорнь хадууба гээшэ. Тиигээд өөрөө хүнды руу үнэгэнэй хойноһоо гулижаржа орооһон бэлэй. Нүгөө нүхөөрнь мүлхижэ, арай чамайхан гаран гэхэдэнь, харин тойробшо малгайшье үгы, торгоһон мори нохой хоёршни үгы. Тулюур ангуушамнай гайхажа гэлийгээд, саашаа ошоходоо, дайралдаһан лэ хүнһөө: «Малгайтай майлын шарахан үнэгэ, моритой холбогдоһон минии нохой эдэ гурбые хараагүй гүт?» — гэжэ ябааһан гэлсэдэг. Цэрэн-Намжил Очиров, Намжардаан номһоо Эрдэни Жалсанов уншаба.